Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. De Tiet, de löppt, dat is mal wedder so wiet. Wi hebbt ja nu ok al September. Loofharken, dat geiht ok bald wedder los, aver eerstmal de anneren Saken. Bi Saken, de knapp warrt, dor steiht Geld ja meistens an böverste Steed. Aver nu warrt ok noch Mülldeponien knapp. Bet 2032, un dat is in 8 Johr, mutt de Hälfscheed vun de Deponien sluten, wiel se vull sünd. De Müllmafia, de also Dele vun den gelen Sack un wer weet, wat sonst noch so in't Utland verschuven deit, de hebbt ok kuum noch Kapazitäten. En Grootdeel vun den Müll, de warrt jo ok verbött oder aver recycelt. Recyclingprodukte will aver ok kuum een köpen. Un wat maakt wi nu in 8 Johr? Klappt dat, dat Müllopkamen to halberen, oder mutt dat Utland noch starker mit inbunnen warrn? Ik meen, Müll made in Germany, dat is doch Qualität. Dat müss man doch goot verköpen können. Berlin. En Klimaaktivist, 65 Johr, is nu to en Haftstraaf vun 1 Johr un 10 Maand verdonnert worrn. 40 Fälle wegen Nötigung, versöchte Nötigung un Wedderstand gegen de Staatsgewalt. Wat ik mi fraag: Dörf man mit 65 Johr överhaupt bi de letzten Generation mitmaken? Is man dor nich egentlich en beten to oolt? Also, he hett nu aver eerstmal Revision inleggt un plädeert wohrschiens noch op Jugendstrafrecht. Wiesbaden. Weet ji, wat dor los is? Also, meistens schöön Weer. Also, dat meen ik nich. Dat Statistische Bundesamt. De Inflation för August, de is nu bekannt worrn. 1,9 % in'n Johresvergliek. So'n siege Inflation hebbt wi 3 Johr al nich mehr hatt. Also, hebbt se seggt. Ik glööv, de hebbt aver kene Getüffel köfft. Ik aver. 3 Kilo för 6 Euro. Dat heet, en Zentner Getüffel köst ümgerekent 100 Euro. Un in Wiesbaden wüllt se mi wat wiesmaken mit 1,9 %. 100 Euro för een Zentner Getüffel. Wenn Opa dat noch mitkregen harr, de harr mi hüüt noch een an'n Latz haut, worüm ik nich Ketüffelbuur worrn bün. So, un wat is los in Amerika? Keine Sendung an Mister Trump. De schwedische Kapell ABBA will unsen Donald verklagen, wenn he, wat he vörhatt hett, The Winner Takes It All, Money, Money, Money un Dancing Queen bi siene Wahlveranstalten afspelen lett. Nu mutt he wohrschiens doch op Johnny Cash mit The Ring of Fire trüchgriepen. So, un nu warrt dat makaber. Ik meen, richtig makaber. Uns Globus hier, de löppt ja al lang nich mehr so richtig rund. Un in'n Gazastreifen is dat nu mit internationale Hülp glückt, en Füerpaus aftoholen, üm de Kinner gegen Polio to impfen. Un achteran warrt wedder Raketen afschaten. Un denn erwischt dat ja ok mal de Kinner. Aver denn is dat ja goot, wenn de wenigstens gegen Polio impft weern. Ik glööv, de spinnt. Un dat löövt de dor ünnen gegensiedig ok all. Un jede Siet süht sik in Recht. Un jede Siet schütt los Unrecht. Aver Rache is nie nich in Recht. So, leve Lüüd, nu mööt wi uns mal mit unsen Helmut befaten. Helmut, de hett sik nämlich so 'ne richtige düütsche Legende verknööpt. Helmut, nu scheet mal los! Moin, ja, hier bün ik wedder, Helmut. Scheet mal los, dat is licht geseggt. TSV Grünwald, seggt jo dat wat? Also, mi bether ok nich. Dat mutt irgendwo in de Gegend vun München ween. Un dor hett de düütsche Legende Lothar Matthäus siet 2 Johr de Jugendmannschaft traineert, weil em dat so an'n Harten liggt un weil he mit siene Erfahrung un mit siene Bekanntheit geern Nawuchstalente entwickeln un fördern wull. Of he dorför Geld kregen hett, dat weet ik nich. Dat hett em ok bannig veel Spaaß maakt. He harr dat ok to geern noch wieter maakt, aver he hett nu in'n Sack haut un hett sien Amt daalleggt. Aver nich, weil he mit de lütten jungen Footballspelers nich torechtkamen is. Nee, weil he mit de Öllern nich torechtkamen is. Ständig hebbt se em anropen oder sünd persönlich bi em vörstellig worrn un hebbt sik doröver mokiert, worüm jüm ehr hochtalenteertet Kind kuum speelt un dauernd op de Bank sitt. Un överhaupt weer in Fraag to stellen, wat he versöcht, düsse jungen Keerls bitobringen. Dat hett sülvst unsen Lothar de Spraak verslaan, un dat schall al wat heten. Nu is Sluss op düt Theater, dor hett he kene Lust mehr, he hett sien Amt daalleggt. Ik wöör seggen, Lothar, allens richtig maakt. Un wenn ik noch so'n beten quer denk, bi de düütschen Grundscholen, dor süht dat doch nich veel anners ut. De Schooltüüt, de is noch nich verputzt un du musst di as Schoolmeester al mit de Öllern vun düsse hoochbegabten ABC-Schützen utenannersetten? Bi so veel Begabung, dor müssen wi uns doch egentlich in Düütschland överhaupt kene Sorg maken. Aver irgendwat, ne, löppt doch dor scheef in Pisa. Besten Dank, Helmut. So, nu mööt wi noch de Sportnarichten maken. Olympia is jo nu al lang vörbi. Nu loopt de Paralympics. Na mien Indruck aver an dat grote Interesse vörbi. Un dat is doch egentlich schaad. Bundesliga hett jo ok graad eerst anfungen. HSV düt Wekenenn gewonnen, ansünsten aver de bunte Mischung. Eerste Liga, Sankt Pauli, tweemal verloren. Kiel ok. Ja, de meisten hebbt sik dat denken kunnt. Dat warrt swoor. Leverkusens Dörmarsch is eerstmal ünnerbraken, hebbt to Huus gegen Leipzig verloren. För allens annere is dat noch en beten fröh. För mi is 't aver schon meist to laat. Ik mutt nu Sluss maken. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Laat jo dat goot gahn. Kiekt mal wedder rin. Ik mell mi wedder. Ik bün Jürgen Müller.